Сара сылахь, сара сылахь, снаурдзатӏ абар ахъылагъь. Мшума, мзума, сквшума, йсзгӏанхаз зъару мхӏвума? Сара сылахь, сара сылахь, снаурдзатӏ абар ахъылагъь. Мшызтын йамаху сынцӏра, сахадзуштӏ дзыхь цкьакӏ ажра. Сара сылахь, сара сылахь, снаурдзатӏ абар ахъылагъь. Мзызтын йамаху сынцӏра, ахӏлыта йхӏыму швызбара. Сара сылахь, сара сылахь, снаурдзатӏ абар ахъылагъь. Сквшызтын йамаху сынцӏра, сазхъвыцпӏ йажьагу апсра. Уахьчӏва хӏтеленатра ззынахӏырхауа ари ауыса швгӏаззыргӏвыз зкъальам йгӏахъыцӏыз Къарча-Черкес къральыгӏва университет адоцент, ауысагӏв, алитературадырыгӏв Батал Къасей йакӏвпӏ. Асквш 1951 агӏан Гвым йтагылу апхьарта дангӏалга, йкытлагӏвчва йрыуата гвып бзикӏ йыцта Къарча-Черкес къральыгӏва пединститут апхьара дгӏайтӏ ауи. Ари апхьарта сапшынижьтара асквш 1959 аъачӏвара йщта саъапӏ ара. Ауат йрыуата ахвсквша сапхьатӏ, арахьари йгӏанхахыз азаман араъа нхагӏвта саъапӏ. Асквш 1966 гӏашӏасрыщтын рпхьагӏвта абари акафедра апны сынхитӏ. Ассистентта салагатӏ. Сангӏай сгӏат зпыша сачӏпшуаз, захӏбажва саздзыргӏвуаз щардагӏв сыман. Ауат ари акафедра апны йынхакваз ракӏвзма аджвгьи, Засажв Хӏасанщ ухӏварыгьи, Саки Мус ухӏварыгьи, Пшиби Инал ухӏварыгьи, ауи акӏвхъауа хъвы йауата арыпхьагӏвта йынхуз ракӏвпӏ. Арахьари абаза хъвшара йауата Тобыль Нурия, Къылыч Рауф, тӏакӏв ймачӏта Чквтӏу Микаэль, тӏакӏв ймачӏта Меремкъвыл Владимир. Ауат йызбатӏ, са запхьагьи срыцта, дара ауат зны арыпхьагӏвта йсыцын, зны хӏацынхауата хӏацын. Мгӏва бзидздза цитӏ, цкьатӏ ари кафедра саъижьтара. Ауи йгӏаныцӏуа йакӏвпӏ, Хӏаджьисмел, ари хӏреспублика апны арыпхьара уыс мгӏвата йгӏамнадаз уыла йуызгӏацӏажьуаштӏ ари акафедра аунашва анучпауа асхъан. Йауухӏварыквын, ари акафедра сангӏай сахӏат хӏгвыпква, абаза гвыпква, курс йпхьадза апынгьи хвгӏвы-хвгӏвы, цгӏвы-цгӏвы шӏата йхӏыман уагӏа. Ауи аконкурс гӏауахвхырквын, шӏыпӏ йпхьадзагьи хвгӏвыкӏ, цгӏвыкӏ ршӏаква гӏартуан шӏыпӏакӏ ахъазла. Ужвы ауатква гьхӏымахым. Джьащахъвара алата йхӏпхьадзитӏ Батал Къасей абаза литература апны йапхъахуз ачӏвырхъаква шатипыз, ауи ауыс апны Тхӏайцӏыхв Бемырза йажва дшаззыргӏвыз. Бемырзи сари йшсхӏваз апшта мгӏвата йгӏамгӏадаз, йацгӏамгӏадаз. Са апхьарта сапхьаркӏвата акӏвпӏ ауи шгӏаджвыквылыз. Бемырза арра дангӏахъынхӏвых тракторла йрыпхьауа, абари ашколчкӏвын хӏва йазпхьауа Гвым апны, ауи дынхун. Саргьи йгӏабахуа классква рпны сапхьауата абари йзысхӏваз ачӏвагӏала хӏайрыпхьун ауи. Са сарыпхьагӏвын, йара дарыпхьагӏвын, са схъызйапхьауа сцӏайын. Уацӏыхъван Бемырза газет днарахвхын, сара йгӏабахуа класс сапхьауата урышвла уысаквакӏ згӏвуа салагатӏ. Батя хӏвагьи рыцӏа срышвуан ауат. Ауат ауысаква рыуа заджвыкӏы Бемырза йызсщтитӏ агазет. Йзысщтийын йымкъвауата джьауап сызгӏайхтӏ. Щаквкӏыта, закӏылагьи сгвы дамсуа, ауат ауысаква цӏбата йрыдзбу гӏайырбатӏ, ауаса ауи гьакӏвмызтӏ йхъаду. Йхъаду йгӏаликӏгӏаз ахъвыцра акӏвпӏ. Къасей абаза литературала кӏара учпара утахъызтын, абаза бызшвала йухӏва, абазала йухӏва. Ара апхьартагьи сгьампхьатӏ абаза бызшва, йгьсгьзымгӏвазтӏ, йгьсгьзампхьузтӏ. Ацӏыхъван Дырхӏамид рыцхӏа даредакторта йгӏацӏцӏтӏ абазинско-русский словарь. Ауи асловарь гӏасахвын абаза ажваква злащаквгылу аурышв хӏарыфква йгӏанхун, аргъьара йзымдырквуз анаъа спшгӏауа йгӏасауамцара, ауатгьи ауаса йасхъасыргылхуа, ауаса бзидздзарагьи апхьарта сгӏалганцӏгьи рзынхатӏ. Убарта зысхӏваз йара дпсын зыкӏьарагьи псата бзихатӏ. Йари сари хӏхъазыта хӏангӏанхарыз зынгьи Къасей гьйымхӏвузтӏ, Батя йхӏвун. Ауи азаман йчвтара Батя йаргьи йылайкӏын, акӏвын ауаса дызсыпхьуз. И асквш 1958-ан апхьарта сангӏалга гвып бзикӏ хӏнадзуата хӏкыт хӏгӏатыцӏын, ара институт хӏгӏайтӏ. Хӏгӏайын хӏыцӏалын гӏвацата акӏвын, зын мыш пхата ачкӏвынчваква хӏшацыз Бемырза дгӏаншаз йхы йгьгӏамдыруа дгӏаншан днахӏыдзхъагылтӏ. Днахӏыдзхъагылын тӏакӏв дгӏахӏачважватӏ, дагьин, уацӏыхъван йартмакъ йгӏатихын асквш 1952 йгӏацӏцӏыз йапхъахауа йазкӏкӏра «Абзибара шӏыц» йалагылаз зымгӏвагьи закӏы-закӏ гӏахӏиттӏ. Абар ауи абазала йгӏвбахауа зкӏкӏрата саб йгӏацӏашватӏ. Йапхъахауа азкӏкӏра 10-хауа класс апхьауата Чкӏватан Къали рыцхӏа йазкӏкӏра «Уара суызуситӏ, спсадгьыл». Ауи акӏвпӏ йапхъахауата сала. Йара абазата йаъу зымгӏвадзугьи йгӏбаз ауи акӏвпӏ йапхъахауата. Абарат агӏвазкӏракӏ сашӏамсуа срыпхьатӏ. Сквш щарда хъацӏхьатӏ ауи щтара. Батал Къасей дуысагӏвхатӏ, длитературадырыгӏвхатӏ, зыхьыз бергьльу педагогхатӏ. Къарча-Черкес къральыгӏва пединститут, ужвы университет апны ауи йапшым аъанатӏаква нкъвигатӏ йгьи йынкъвигитӏ уахьчӏва йъагӏадзаз. Ажвапха щардагьи йквнагадзауата йзырхӏвитӏ ауи. Къарча-Черкес къральыгӏва университет апроректор, зыхьыз бергьльу апхьахьа Пӏаз Сергейгьи Къасей пхата йыквчважвауа дрыуапӏ. Къарча-Черкес университет абаза хъвшара аунашва анухӏвауа, ну, Къылычра Уфищти Батал Къасей ракӏвпӏ апхъапхъадза уыла йгӏацӏагылуа. Ауниверситет хӏа хӏхъвшара йызлабергьльугьи, апхъапхъа йызлардыруагьи ауат ракӏвпӏ. Ажва гьалам, ара апны ауат рахӏбачвагьи нхатӏ. Хӏвран Шахӏвалигьи даъан, Тобыль Нурйагьи даъан. Ауаса сквшы бжакӏ йнаднацалуата йынхауа Рауф рыцхӏа йахьчӏва дгьхӏылахым, Къасей йакӏвпӏ. Йыцынхауагьи ужвы, йдырума, хӏкытква рпны йынхауагьи датшаджьара щарда ачӏвагӏагӏвта йаъугьи зымгӏва ауи йнапӏы йгӏацӏцӏтӏ. Ауи акӏвпӏта, уахьчӏвала Къасей дарыпхьагӏвпӏ, дахӏба пшдзапӏ, кьангьашыгӏвпӏ, зымгӏвалагьи ахӏба гвыбзыгъата тшазынахӏырхауата йхӏыму акафедра апны ауи йакӏвпӏ. Са Къасей йырпхьакваз срыуапӏ. Ауи амщтахьлагьи сквш 50-кӏ йнаднацалуазапӏ Къасей щтари сари йара кафедракӏ апны хӏацыта хӏанхауищтара. Арат асквшква зымгӏва руацӏалагьи ауи тшипсахызтынгьи тшызлайпсахыз дукӏ гьаъам. Са йапхъахауата аспирантура сгӏахъынхӏвыхта нхара саналага, ажва гьалам, ачӏвагӏа, абызшва, ацӏолара, агьира зымгӏва Къылыч Рауф йгӏахӏитыз, Тбилиси йсауыз адырраква агьиква ауат гӏасрысабапуан, ауатла шсынхушыз ацӏыхъва стагылан. Ауаса анхаща, методика зырхӏвауа, йапхъахауата аудитория саннашыла лекция сапхьарныс. Сызлапӏатӏауыз Къасей лекция данхӏзапхьуз йгӏайрысабапуаз аъащаква ракӏвын. Абари ужвы сквш 30 йахънацахтӏ анхара, сидрума, абзазара йхӏнардырыз, абзазара йщаквнаргылыз датша нхащагьи саухзапӏ. Ауаса уахьчӏва йъагӏадзазгьи швапхата апхъапхъа саннашылгьи астудентква рпны, уахьчӏвагьи швапхата йсымаз Къасей йынхаща акӏвын. Ауи йагӏваца щарда йнадзитӏ. Жвлара магӏны рымазшва йгӏбитӏ хӏара Къарча-Черкес къральыгӏва университет апны абаза студентква рарыпхьара йапщылу Батал Къасей йхъвыцраквагьи. Ауи йгӏалцӏла акӏвпӏ ауат ахъвыцраквагьи ауатыкв йзынтагӏгауа. Уахьчӏва хӏауахвырквын, абари афакультет апны гӏвхъвшаракӏ хӏымапӏ, азакӏы урышв бызшви уагӏахъа филология, йгӏвбахауагьи урышв уагӏахъа филология йгьи гӏвыма бызшва филология. Ауат агӏвхъвшаракӏ рпны студент йхӏымазар атахъыпӏ 40, йгӏайсырмачӏитӏта. Ауаса уахьчӏва ауапхьадзара хӏымапӏ хӏва йгьхӏзырхӏвум аджвгьи. Дхӏыздырам, ауагӏа бзипӏ, ауагӏа агород дуква йцитӏ, хӏапхьартаква гӏалгаква, йапшым ачӏвагӏаква тшдрыхӏазыритӏ. Бзипӏ ауи. Ауаса хӏуагӏахъара уыс уазхъвыцуата ауи ауыс уанадгылра асхъан, араъа апны апхьара хӏсабиква гӏамихуа ауи бжьыхьрата йузалитӏ. Ауи абазаква йгьхӏхъызм, анагӏвква йгьгӏайхуам, акӏвхауаква йгьгӏайхуам. Дара къарчаквагьи мачӏхатӏ, дара уагӏахъа гвыпква рпны. Йызпщылу, йшхӏаусыгӏва щардазапӏ, акъраль йтапатасыз къральпӏ ари. Ауи атапатасра йапщылата арыпхьагӏв уахьчӏвала ага акъраль аунашвачпагӏвчва ауи хвы ду йзыквырцӏауата йырхӏвазтӏ хӏва, хвыгьи гьйымахым ари хӏыжвлара апны арыпхьагӏв. Йынхаша хӏакъ амуазтын. Датша лъаныкъвакӏла апхъа ауи акъраль злайцхърагӏуз, арыпхьагӏв злайцхърагӏуз ауысква закӏгьи гьаъахымызтын. Абарауатква зымгӏва асабиква ранчва йрылазапӏ, рабачва йрылазапӏ ауи ауыс, арыла йгьгӏарщтиуам. Асабиква араъа йангӏамих рагӏан хӏызцахуа датшапӏ. Хӏызцахуа йара абари азаман глобализация хӏва ужвы хӏызлачважвауа, дархарата йаъу зымгӏва рпныгьи ауи атермин, ауи ажва гӏадрысабапитӏ. Ауи аглобализация хӏаназцауа хӏхъа уыс гӏамбахырквын, хӏыбызшва хӏампхьахырквын, хӏлитература нахӏмрыскӏьарквын апхъала хӏыззгӏайхуа закӏы акӏвпӏ: ауагӏахъа, ауагӏахъара йыцныс, ауи хӏазнарцахуштӏ. Абазала хӏчважвузтынгьи уахьчӏва, уачӏвы хӏшабазу гӏадырхуата, ауаса хӏыбызшвала хӏанзымчважвахуа амш хӏазнарцахуштӏ. Ауи хъчӏвара уыспӏ. Россия Федерация арыпхьарала анхагӏв бзидздза, асквш 1978, Россия Федерация йхӏаракӏу апхьарта гӏатгара зму анхагӏвы, асквш 1994, Къарча-Черкесла арыпхьарала гӏатгара зму анхагӏвы, асквш 2005, абарат йгӏашӏыхӏпхьадзаз ачӏахӏра хьызква нкъвигитӏ абаза йгьи акӏвхъауа филология акафедра адоцент, акласс айцӏбаква рыхъазла арыпхьагӏвчва ъадрыхӏазыруа афакультет йшынхумцара йапхъахауа йырзалху ахъвшара адекан йцхърагӏагӏв Батал Къасей. Йхӏвара атахъыпӏ, Россия Федерация йхӏаракӏу апхьарта гӏатгара зму анхагӏвы чӏахӏра хьзы Батал Къасей хӏреспублика апны зымгӏва драпхъата йшгӏайквнадыргаз. Ажвапха щарда йзырхӏватӏ ауи араъа дызцынхауа ауагӏа. Сквш 40 раъара йхъыцӏхьатӏ сара Батал Къасей дыздыруа йщтара, йхӏватӏ педагогикали апыдзшв классква йырзалху аметодикали афакультет адекан, апедагогика дырраква ркандидат, Беджиев Джашарбек Умар йпа. Зымгӏвалагьи уызквгвыгъа йауаштӏ, дгӏвычӏвгӏвыспӏ ауи. Ауи дыздгылу ауыс йбжанардзата йгьгӏанхум. Урышв бызшвали литературали, ауат рарыпхьара аметодикали акафедра аунашвачпагӏв, адоцент, афилология дырраква ркандидат Сакия Аскьар Муса йпа араса йгӏалайкӏгӏатӏ: Сара зынзаджвыкӏгьи йгьсымбастӏ Батыл Къасей йбжьы щтӏыхта заджвы дйачважвауата, йа заджвы дйыргвыжвкӏта ауи дзыгӏвну апещ дгӏаджвылцӏхуата. Ага ауаса йаъазтынгьи, ауи йхъвдаквцӏараква змырхъйауагьи заджвгьи сгьнымйастӏ. Абари апшта йпӏатӏу хӏаракӏыпӏ ауи. Ауи цӏабыргдзата, абгата, интеллигент хӏва уызпхьайауа дгӏвычӏвгӏвыспӏ, – лхӏватӏ афилология дырраква рдоктор, урышв бызшвали литературали, ауат рарыпхьара аметодикали акафедра адоцент Чоччая Марина Юрий йпхӏа. Ауи сызлайыдгылуа йамгӏануысызлакӏгьи ацӏыхъвадза йалхӏмыргауата закӏгьи гьгӏанхум. Саргьи Батыл Къасей хвду йзызбауа, ауи йгӏвычӏвгӏвысща згвапхауа срыуазаджвыпӏ, – йхӏватӏ математикали ауат арыпхьара аметодикали акафедра аунашвачпагӏв Дзамагӏа Альбек Хӏвсин йпа. Сара сматематикызтӏхӏва Батыл Къасей алитература йазалху йгӏвыраквагьи срыпхьитӏ, ауат сгвапхитӏ. Батыл Къасей йзынарху ажвапхъаква лраргамтӏ афилология дырраква ркандидат, урышв бызшвали литературали, ауат рарыпхьара методикали акафедра арыпхьагӏв ахӏба Тхӏайцӏыхв Гӏайщат Мухӏамад йпхӏагьи. Къасей Джумарович сквш щарда цӏитӏта дыздыритӏ. Ауниверситет сгӏалган апхьарта, салганцӏакӏьара хӏайрыпхьатӏ. Къасей Джумарович сайрыпхьатӏ ансхӏвауа са схъа швабыжта йдухитӏ. Йауа ухӏварыквын, апхьара сахӏатква швабыжта йджьащахъван, йдырраква чвгьата йцӏолапӏ. Йшыжвдыруа апшта, Къасей Джумарович уыса йгӏвитӏ, литературала критика статья гӏацӏищтитӏ. Апхьагаква дызгалуаз агвып абаза бызшвала ауаъа дрылан йгьи дрылапӏ уахьчӏва йанысынгьи. Сара йсхӏвуш ауи акӏвпӏ: Къасей Джумарович швабыжта дгӏвычӏвгӏвыс бзипӏ, згӏвадара йымата, йдахӏвраква дута, ауатквала сйайхӏвахӏвитӏ. Датшагьи мшыркъвара забауи шсхӏвуш йгьсыздырам, ауаса Къасей Джумарович хӏалькӏ йылапӏ. Уигъахара утахъымызтын Къасей Джумарович, китабкӏ гӏайыквухызтын, ауи йутахъу гьичпан, ауаса йытх. Йуымтхырквын уигъахуштӏ. Ауи мшыркъварапӏ йшсхӏваз апшта, цӏабырг ухӏвушызтын, книгакӏ йа литературакӏ анумауа уара асхъан, абаза бызшвалазтӏ, абаза литературалазтӏ, Къасей Джумарович йпны уцара айхӏара йутахъу уауитӏ. Датшагьи гвгӏанагракӏ, ауи зчӏву ари ауниверситет апны йынхауа зыхьыз бергьльу асуратгӏвгӏвы Мартаза Нурали йакӏвпӏ. Араъа сгӏайщтара саргьи бзидздза цӏитӏ, сапхъа дгӏайхьан араъа дынхауата сара араъа сгӏайтӏ. Ауи щтарагьи йылызбгӏауа ауи абар анхарта апны хвду йымата йайкьангьашуа агьиуат ауи апш шаъу. Йынхаща уалачважварквын йшаъу ауи акӏвпӏ. Ахъазыкӏ сцата сымш згапӏ, тшгьсрагӏапсарым хӏва ауи апш хӏаль гьылам ауи. Дырра шритуаш студентква йрыпхьауа, закӏы йшазибжьуш, йзынарху вес ауи апӏ йшаъу. Анхьани уысала йыла йалайцӏауа са ауаъа йсхӏвуш ауи акӏвпӏ. Ну, сгвы йалахӏитӏ ауат снарыздзыргӏвуа асхъан ауи йуысаква агьиква. Йуысала уарад снарыздзыргӏвуа агьиуа. Уыскӏ стынакӏ йуысым йсхӏвауа йалурцахтӏ. Кьангьашракӏ ансҭахъу асхъан, закӏы советоваться ансчпуш йзыдххылуа ауи апӏ, йанаъазлакӏгьи цӏолата, йалыргата, пшдзата йаквнагуа гӏасайхӏвитӏ, сгвы йыртынчитӏ. Ауи апӏ йынхаща, йбзазаща ауи апӏ дшаъу. Хвы йымата, дырра йымата, йыхв дута ауи апӏ дшаъу. Хвду азгӏабуата ари хӏтеленатра йналахӏыргылтӏ Батыл Къасей йхъапщыла Батыл Къасей йаъара ари ауниверситет апны йынхахьу абаза уысагӏв Шхай Катя лхъвыцраквагьи. Ари агӏвычӏвгӏвыс сгӏайыднагала йщтарагьи йыдызбауаз закӏы алкӏгӏарата йыман, ауи тӏакӏв схӏвапӏ датша гӏашӏайсхӏвуш. Дгӏвычӏвгӏвыс цӏабыргыпӏ. Йажва зынгьи дгьайжьум. Заджвгьи чвгьарала йцӏыхъва дгьтагылуам зынгьи, бзынкъвигауа, заджв йчвгьа йхӏвауа, ауатква йбатӏ, гьауам. Йуыс дазцӏабыргпӏ. Йуыс йахъазымкӏва йара бзазарагьи дцӏабыргыпӏ. Йаргьи саргьи ари ужвы ари асквшышвкӏ акӏвым, датша сквшышвкӏ хӏбзазара атахъын. Ари ашвара пхашара нкъвыгӏгаквауа ужвы ауаъара йгьаъахым. Ну, йамуата закӏ йылапӏта, ауи ухъа узазгылра атахъыпӏ. Йхъа щардала дгьзазгылуам. Йгвы йгӏасырквынгьи йгвыла, ну, ауаъа йдшаквуа сыздыритӏ, ауаса йчвала зынгьи йгьгӏайырбум. Цӏлакӏ ауадра йласымцӏазтын, ацӏла къагӏара зымбазтын, тыдзлашаракӏ сычкӏвын дтасымцӏазтын, кӏарала йсзыбжума, дуней? Сыгвлара йымбазтын, сабикӏ са сгвапара дамжьазтын, ласпакӏ са сышта йамырпхазтын, кӏарала йсзыбжума, дуней? Асас сышвхӏва дамырпхазтын, ауи акъвытӏхӏара дмырчӏвазтын, хӏан лбаста гӏайымфуазтын, кӏарала йсзыбжума, хӏдуней? Ахъацӏа схъацӏара йымбазтын, апхӏвыспа лыбра сшӏанамхӏвазтын, са снысла ныгӏваракӏ рымхӏвазтын, кӏарала йсзыбжума, хӏдуней? Аратква са мшкӏы йспхазтын, хӏбзазара, хӏабазара ацӏыхъва йнасмырдзазтын, уикъвыцӏ ауахь, са сыхъазла йырхӏвазтын, спсы дауечвын, спсы дауечвын. Хӏтеленатра алхӏыргауата араса йгӏалхӏкӏгӏапӏ зыхьыз бергьльу апедагог, абаза уысагӏв Батыл Къасей йыхъазла бзирата йхӏвара, йгӏарбара атахъыта йаъаркӏву щардаркӏвапӏ. Хӏапхъахькӏьала йщтӏу уыста йхӏпхьадзитӏ ауат хӏара. Анчва йхӏылйыршатӏ ауат ауысква хӏырхъйарныс.